Christmas zing, zing sunglawi ah Pathian bia in thazaang lak ṭi awk i ka hun i thimmi Baibal caang Johan Thawngṭha dal khat caang linak le caang nganak hi si lai. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a mit bal lo. Bia cu nunnak hram a si i cu nunnak nih cun minung kha ceunak a pek hna. Ceunak cu mui lakah khan a ceu i muihnak nih khan zeitik hmanh ah a hmit bal lo. Cathiang kan relmi kan dihlak caah thar in Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh. Amen. Tukum thonghnih le kum 25 Christmas kan tuah khawh hi khuaruahhar lei si. Pathian dawtnak le lamhruainak hi a ngan tuk hringhran. Bawipa min kan thangṭhat. Theology kan ti lengmang mi Pathian kong cawnnak ah hin capo phun deuh vak khin thil an fiantermi pakhat a um i cu zeidah si ti ahcun theology timi cu zan mui lak i chizawh pa a nakmi kawl bantuk a si ti si. Zan hei si fawn mui lakah cu i chizawh pa a nakmi si fawn i cu cu bantuk kawl zeitluk in dak a va har hnga mu. Muihnak nih kan thinlung a muihter ahcun cucu a poi tuk dingmi vanchiatnak a si ko hnga. Muihnak chungah Khrih ceunak he khua a sami kan si i ceunak nih a hruaimi zumtu ṭha, ṭihnak le tukforhnak a teitu Khrih zultu ṭha kan si ve ding hi a herh tukmi a si. Tleicia Rev. Dr. Martin Luther King Jr. kong hi an kan chimh lengmang mi si. Amah nih biaroling pakhat a thih hlan ah a rak chimh tami bia zeitindah chim tiah cun muihnak nih muihnak cu a ṭhawl kho lo. Ceunak lawng nih cucu a tuah khawh a ti. Huatnak nih huatnak kha a ṭhawl kho lo. Dawtnak lawng nih cucu a tuah khawh tiah a rak chimmi bia hi a dik taktakmi a si. Nihin kan dirhmun, kan boruak, kan sining hi muihnak nganpi chungah kan um lio caan a si. Cu muihnak nganpi chung i kan um lio caan i kan khuaruahnak a muih sual i kan lungput a muih sual i kan ziaza zong muihnak ziaza a si sual ahcun a poi tuk dingmi a si i tuah kan mino nih hla an kan remhpiak solo satu zong nih an kan sakpiak bantukin zeiruangah muihnak chungah zan thianghlim ti an ti khawh. Cu an ti khawhnak cu muihnak chung i ceunak phurtu Jesuh Khrih ruangah a si. Khrih ceunak ruangah zan a mui tukmi, ṭihnak in a khatmi a muimi kha a thiangmi Mirang holh cun holy ti lawng si lo divine ti zong an ti. Pathian sinak a langhtertu, Pathian ziaza vialte a langhtertu ah zei ruang ah dah Pathian an thangṭhat khawh? Zei ruang ah dah tehte an khan khawh ti ahcun Khrih ceunak ruangah a si. Khrih dawtnak ruangah a si. Cucaah Martin Luther King Jr. nih a rak chimmi a mirang holh cun darkness cannot drive out darkness only light can do that a ti. Hate cannot drive out hate only love can do that a ti mi bia hi a dik tukmi a si. Atu in kan kan hmur kan kaan a kan dawt ti hna i chim zong a fawite men lai. Kai lawm ti hna zong hi chim a fawite sual men lai. Sihmanhsehlaw cu dawtnak bia lila cu lawmhnak bia lila cu titsa bia minung ah incarnate a si ve taktak a hau. Cu sining nun cu tutan Christmas ah hin i hrawm ṭhan hna usih law ti hi sawm kan duhmi hna a si. Muihnak nun kong kan chim lai lo. Muihnak chungah Khrih dawtnak a neitu hna nun, muihnak chung nun tu kha teinak nun he kaa hlangṭi hna usih ti kha sawm kan duhmi hna a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a chuah hi hla zongah kan sak, Baibal zongah kan rel lengmang bantukin zan a si kha a fiang ngaingai mi si. Nichuahlei mifim hna nih hlaphuahtu lebang nih cun siangpahrang ti hna na ti piak hna i mu arfi an zulhnak a si ah tuukhal hna sin i vanmi an langh le vanmi nih hla an remh lio ah vancung ralkap bu ralkap bu runpi nih an hun chuah hna i an remhpinak hna le Vanmi nih hla an remh tikah a sang bik van ah khin Pathian cu sunparnak pek siseh law a dawtmi hna umnak vawlei ah hin remnak leng ko seh tiah hla an sakmi a hlabia hna kha zan ah kan theih khawhmi an si hna i Luka dal hnih caang 11 hrimhrim zongah hin fiang tein Dr. Luke nih A kan ṭialpiak ning ahcun tuzan hrimhrim ah hin David khua chungah nan khamtu kha chuak cang Khrih Bawipa cu tiah a kan chimhmi a si. Jesuh Khrih a rak chuah caan hi vawleipi a muih tuk lio caan a si. Sualnak nih a zelh tuk lio caan a si. Asinain cu muihnak a simi Satan pennak cu Khrih ceunak nih a tei. Sualnak kha sualphawt a si i dinnak nih a tei. Thihnak kha vailamtahnak le thawhṭhannak nih a tei i huatnak kha dawtnak le velngeihnak nih a tei. Lunghrinnak kha zumhnak nih a tei. Lungretheihnak kha hnangamnak nih a tei. Cucu Jesuh nih a kan phurhmi daihnak thawngṭha, vancung pennak nunzia cu an si. Kan Bawipa Jesuh Khrih khamhnak thawngin na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling ko, tling cang ko seh tiah nangmah le keimah zong nih thla kan cam kho ve cang. Kan boruak kan sining mui lakah tu lio khua kan saknak kong hi tlawmpal te kan hun zoh ṭi hna hmanh lai. Zan suimilam paruk in zinglei suimilam paruk tiang kha a bik in kan nih Halkha le Kawlram khua lipi hmun tampi ah leng chuah khawh a si ti lo. Mui lakah khua kan sa. Muinak le ṭihnak nih phun tampi in a kan den cuahmah lio caan a si i ṭihnak hi a ngan tuk caah muihnak zong hi a chah tuk caah minung sinak le ṭhawnnak in tei a har ngaingaimi dirhmun ah kan um lio caan a si. Cu bantuk lio ah kan Bawipa Jesuh Khrih nih Nannih cu hi vawlei ceunak nan si. Ceunak bantuk a si vemi Khrih ceunak ai hrawmmi kannih nih cu muihnak teitu ding kan si kha. Ni thaizing Christmas kan tuah lio caan ah hin a thar in hun ruat ṭhan hna u sih law ti kha sawm kan duh fawn hna. Zeitluk in dah zan i kan ṭih ti nan hngalh. Kan ning zong a ṭih i Ṭihnak dangdang nih hin a kan iap tuk lio caan a si. Hi bantuk lio caan ah hin kan nih zumtu hna nih zanmui cu zeitindah kan hman ve lai? Zan kan hman ding hi a biapi tuk. Zeitindah na zan hi na hman ve? Tutan Christmas ah hin tampi cinken awk nan sinah ka chim kho lai lo. Sihmanhsehlaw ṭih a nung i a muimi zan kan um cuahmah lio ah hin zeitindah zan hi kan hman ve? Sualnak chungah maw kan pil? Vawlei nih a pekmi ṭihnak nih cun dah a kan tei asiloah Thiang Thlarau he dah thla kan camṭi? Asiloah Jesuh Khrih ceunak hen dah cu zan cu kan conh ve. Cu zan cu kan hman ve. Nichuahlei arfi zohthiam mifim hna nih cun zan ah arfi kha an hmuh khawh. Sia Thang nih thla a cam lio ah khan ka lungthin fakpi in a ka suk ngai ve. Zan ah khin na thlalawng ka te van ong ta law arfi khi hei cuan ve hmanh law hei zoh ve hmanh law cu arfi ah khin na dawt cuk vak ve mi hna kan sinah um kho ve lo mi hna nih arfi tal ah khin kan mit vai tong ve seh law kan thlacamnak vai tong seh law kan ruahchannak vai tong ve seh law Mui lakah arfi a hmu khomi zumtu ṭha kan si ding hi a biapi ngaingaimi Christmas message si rua tiah ka ruah. Arfi a cermi tete nih bia kan ruah ve sehla, ruahchannak kan pe ve sehla, lam kan hruai ve sehla, Jesuh Khrih kehram ah kan phakpi ve sehla, ti kha a biapi ngaingaimi sawm kan duhmi hna thil kan khuaruah ning zanmui lakah thazaang thar la ṭhan hna usih ti sawm kan duh bikmi hna a si. Mifim mi hna kha cu arfi nih cun a hruai hna tikah a donghnak bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih sinah an phan. An khup an i bil i an biak. An zalen laksawng an i chuah i an pek ti kha kan Baibal ca kan hmuh. Mui lakah, ṭihnak lakah, ruahchannak a tlawmmi lakah, lunghrinnak a tampi lakah annih cu Pathian bia, Pathian ai phuannak an hmuh khawh. Cu nih cu a hruai hna tikah Jesuh sinah a phakpi hna. An biak, an biak ning hi ka uar tuk hringhran. Uar lawk zong ṭha lo, uar ve fawn hna usih ti zong sawm kan duh hna. Mirang holh cun adoration an ti. Hi biaknak timi hi upatnak, hmaizahnak, keimah timi pakhat hmanh a um lonak, khupbilnak lungthin vialte ai telmi Pathian biaknak hi si. Naite ah khan fidi kan cazual te ah hin a tu cu tehte khaan a za ve cang ko ka ti. Tehte khaannak phun in IBC leng kan i khawmhnak kong, lungfim te leng kan i khawmhnak kong ca ka ṭial i a relmi zong tampi nih an um lai. Nihin Laimi zumtu hna nihin ah Pathian kan biak ning hi van ruat ṭhan hnik tuah usih. Khua caan ah cun mu Pathian a hmai ka khap bak lo. Zeicah cun kan ṭang kan i eu tuk. An i hngal tukmi kan lo. Pulpit hna kan den mai hei ti bantuk mu. Thlarau ngaimi ah nan rel men la khakha phundang mit in zoh ve hmanh u. A hmai nan khap hnga dek ma. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a pa he bia an i ruah in a lu ai khuh. Gethsemane dum i thla cam ah hin khup bilbun thla cam. Mifim hna nih hin adoration timi upatnak hmaizahnak dihlak in Pathian kan biak ning hi khua caan ahcun minung mit hmanh ah a hrut tukmi kan lawhnak tam tuk um. Hi nan siarem taktak maw? Arfi ṭha tein a zoh khomi hna, Pathian fimnak nih a hruaimi hna cu an khup an i bil. Upatnak an tuahmi hi a zik a phan. I titernak a um lo. Ninghngalnak zong um fawn lo. Porhlawtnak zong um kho lo. Cuticun lungthin dihlak bung in khupbilnak in Pathian an biak. Cucu zanṭim ah zanlai ah an tuahmi a si. Nang le kei nih teh zeitindah kan zanṭim hna i kan hman ve? Mino hna, nu le pa hna, zeitindah kan zan hi kan hman? Lenglei in ṭihnak nih chuahnak nawl hmanh an kan pek lo lio erhkhumh kan si lio caan ah hin sualnak in maw kan zan kan hman? Sual tuahnak in maw kan hman? Kan mit hurduh cuainak in maw kan hman? Zeidah kan hman ti cu nanmah nih nan hngalh dihmi si. Zeidah kan tong tawn? Mino tampi zeiruang dah nan mitku voi lo? Zeidah nan tuah? Zeidah kan tuah? Upa tampi zan ah zeidah kan tuah? A ngaingai kan ti ahcun hi zan hi erhkhumh kan ton lio caan ah ṭihnak le pheinak tampi kan ton lio caan ah muihnak nih a kan zelh lio caan ah hin muihnak nih a kan tei awk si lo. Pathian bia tu tampi kan rel awk caan si. Thla tampi kan cam awk caan a si. Kanmah hmanh kan pum kan i pek khawh lo. Nun a thapmi vialte caah mitthli he thla kan cam caan a si. Thinlung bung in thla kan cam ve caan a si. Gethsemane dum Bawi Jesuh nih thla a cammi bantukin kan zan hi kan thlen ve caan a si. A zultu pawl bantukin maw kan mit ku ai tiah kan ngut ko lai? Asiloah ningcang lo in dah kan zan hi kan hman hna lai? Cucu bia i hal ve hnik law, bia i hal ve hna usih law. Ah, thla na cam cawk lo hrat le Bible ca na rel lo hrat si le a ṭha lomi tukforhnak a hruaitu, mit caah tukforhnak a hruaitu, khuaruahnak caah tukforhnak a hruaitu vialte teinak ding caah ya dai te zong kan hngilh kho lo. Mitkuh voi deuh i ihnak zong ya kan hman kho lo. Kan ngandamnak ca tel a ṭha lai cu. Mitkuh voi lo hi ningzah awk ngai si cu. Thau cer cu ri um hna i mitkuh voi lo ruang ah si cu. Mithau pawl i phurung lai u ci aw. Nanmah kha kan ti duhnak hna si hrimhrim lo. Thau hna i mitkuh voi lo ah a chuak ve ti kha ka chim duhmi si. Tu lio hna hi kei hna ka hong der thluahmah le kai lawm ngai cu. Thau tuk hna hi tu lio cu ningzah pah ding si. Ka hei langhter duhmi cu zeidang kan va tuah khawh lo hmanh ah ya kan ngandamnak ṭhatnak ding caah mitku voi deuh in kan um ko lo. A herh lo ah zan 11 tiang 12 tiang kan ṭhu tawn i zei huaha tuah ṭung loin lenglei muihnak nih le den cu kanmah zong nih muihnak caan hman thiam lo. Cucu vanchiat tuk si tiah ka ruah. Vanchiatnak ah hmang bak la usih. Hi bantuk caan ko ah hin pei kan ceunak langhternak caan a si cu. Kan ceunak atu lio a ṭhawng men lai lo. Asinain zunceh te kha zan ah zeitluk a mui zongah zunceh cu a lang kho cu. Muihnak tei a sinak cu ceunak zeitluk a hmet zongah ceunak a langh khi dawh si cu. Ka nolh hmanh lai. Muihnak tei a sinak cu ceunak kha zeitluk a hmet zongah cu ceunak kan hmuh khawh kha muihnak tei si. Cu bantuk dingah Bawipa nih tu lio ah a kan sermi rian a kan khinhmi a si i kan zan hna hi Pathian he kan i tonnak kan hman i kan nun tharchuahnak kan hman ve si ahcun thlennak nganpi chungah kan lut ve lai, zan thianghlim kan ti khawh ve lai. Tutan Christmas kan hmannak nih kan zan hna hmanh hi arfi ceu nih hun ceuh ve sehlaw zan thianghlim kan nun cio cungah vanmi an ṭum an kainak hmun vanmi hlasaknak thawng kan theihnak ah aziah kan thlen ve ko hna lo ti kha ka van in sawm duh bikmi hna a si. Kan caang thim Baibal chungah hun lut ṭhan hna u sih law kan Bawipa Jesuh cu mui lakah khua a hung sa nain muihnak nih a tei lo ti kha a kan chimh. Jesuh nih sualnak cu sual a phawt lioah misual a kan dawt tuk i sualnak kha a kan teipiak. Vailam cung thihnak in muihnak ziaza vialte a simi Huatnak, hnahchuahnak, lunghrinnak, entainak, midang ṭhatnak hmuh khawh lonak, mah sualnak i hmuh khawh lonak, hurduh cuainak, mah zawn lawng ruahnak, porhlawt ruamkainak vialte hna cu Jesuh Khrih ceunak nih a tei khawh dihmi an si. Khrih kan zumhnak thawngin kannih zong hi vawlei ah zunceh bantuk te ceu in kan ceunak a si ve men ko lai nain kan tha a chiat awk a si hrimhrim lo. Kan tonmi muihnak hi a chah tuk lawpaw ko lai. Asinain ceunak nih cun muihnak cu a tei hrimhrim ti kha tunai zongah tehte kan khaan lengmang bantukin ceunak fanu fapa dirhmun i muihnak chung nunzia a thiammi kan si ding kha a biapi ngaingaimi a si. Arfi ceu kan hmuh khawh i bia kan ruah khawh ve hna ding zong hi a biapi ngaimi a si. Cu bantuk kan si khawhnak ding caah Pathian bia nih kan nun hi a ciah bakin a ciah ve a herh. Salm hlatphuahtu nih cun na bia cu ka ke caah meiinn a si, ka lam ah ceunak a si tiah pei a kan cawnpiak kha. Zan i erhkhumh kan si lio ah hin Pathian bia voi tampi relnak, miphun damnak ca thlacamnak le thil dangdang tawnghtham loin mitkuh vuai tein ihnak caan ah kan hmang thiam ve hna lai lo maw ti zong kha biahalnak nan sinah tuah pah in forhfial zong kan duh fawn hna. Ṭihnak le tukforhnak dang nih kan nun a iap lo ding hi a biapi tuk, teitu kan si ding zong hi a biapi tuk. Kan zumhnak ah ṭih a nung ngaimi, ceunak a lo ngai ṭung i muihnak chungah khuasak khawh a simi cawnpiaknak a um. Cucu thil ṭha kan tuah kho lo timi cawnnak cawnpiaknak hi a si. Thil ṭha tuah kho lo dingin Satan nih a lamkip in a kan tukforh lioah Jesuh nih cun thil ṭha tuah kho dingin a kan chuahcanh i a kan chanhchuah i Thiang Thlarau nih a hmaanmi lam ah a kan hruai ti hi a biapi ngaimi zumhnak hrampi a si. Minung nih kanmah le kanmah kan i tlanh kho lo ti hi a hmaan tukmi, a dik tukmi a si. Asinain a dik ngaimi a lo ṭung in palh bak a simi cawnpiaknak cu zeidah a si tiah cun thil ṭha kan tuah kho lo timi cawnpiaknak vahpi, thil ṭha kan tuah kho lo timi cawnpiaknak uarpi, thil ṭha kan tuah kho lo timi cawnpiaknak nunpi hi a si. Cucu ceunak a lo ngai ṭung i toidornak a lo ngai ṭungmi muihnak chung i khuasak bantuk a simi a si. Muihnak cu pei Jesuh nih a ceunak in a kan teipiak cu. Efesa ngan pahnih a hme pahra chungah zeitindah mithiang Paul nih a kan cawnpiak ti ahcun Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si tiah cawnpiak kan si. Zumtu hna nun a hrin ṭhanmi hna nun caah Efesa ngan pahnih a me pahra chungah Paul nih a kan cawnpiak. Ka van nolh ṭhan lai. Pathian nih thil ṭha tuah dingah a rak kan tinh bantukin Khrih he kan i pehtlaihnak thawngin thil ṭha cu kan tuah khawh nakhnga a kan ser ṭhanmi kan si tiah Paul nih tehte a khaan. Sualnak kan tuah khawhnak vial cu cohlan khawh ngai ṭung i thil ṭha kan tuah kho lo ti uar hi cu a poi taktakmi khuaruah ning le zumhnak a si kha kan i ralrin awk ngai a simi si. Zanmui lak chung ko ah hin pei Khrih ceunak ṭhatnak cu kan tuah khawh a si cu ti hi tutan ah fakpi in nan hun ruah khawh cio dingah kan duhpiak ngaingaimi hna a si. Kan ralpa Satan hi i lawm tuk hlah seh. Hi tluk i caan chia a ṭha lo tukmi kan um lio caan ah ṭihnak le muihnak chungin kan um lio caan ah ṭhatnak hmanh tuah kho lo lak ding tiangin tukforhnak nih a kan tei chap si ahcun a van a chia tuk dikmi kan si sual lai. Cucaah muihnak a teitu Khrih ceunak thawngin muihnak a teitu zumtu ṭha kan si ding kha tutan ah hin biapi ngai in sawm kan duhmi hna a si. Tunai kan mino nih hla in kan remhpiakmi a thiang bik zan timi hla a sullam te kha kan hun zoh ṭhan tikah Jesuh Khrih a chuah zan a si caah khan a thiangmi zan a si tiin hlaphuahtu nih Pathian cung i ai lawmhnak le a upatnak in a hlawimi hla a si. A hlabia khan cikcin vialte an cat i Sal sinak um ti lo unau kan sinak ruahchannak a kan petu Khrih chuahzan a si caah zan thianghlim, zan duhnung, Holy Night, Divine Night ti tiangin a kan phuahpiakmi hla a si. Khupbil buin vanmi hlasak thawng kannih zong kan ngai ve hna lai. Mui lakah muihnak nih kan tei hlah seh. Khrih ceunak he muihnak chungah teitu kan si hna lai. Aziah zenkuan le bom thawng a thang cuahmahmi kan zan hna hi khupbilnak in kan tei ve ko hna lo ti kha tutan Christmas thawngṭha ah sawm kan duhmi hna a si. Zan hi ṭih hlah u sih. Khrih ceunak he cun kan tei khawh ko lai. Arfi hna he bia a thar in kan i ruah ṭhan hna lai. Vanmi hlasak awknak thawng kan ngai ṭi hna lai. Khupbil buin lungthin dihlak taktak in Pathian kan bia ve hna lai. Tu lio caan hi cu mui lakah khua kan sa nain muihnak nih a tei lomi zumtu ṭha si ve dingin kan sawm hna. Kan dihlak caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh.